Assalamualaikum. Hari ini adik sakit. Ini bangun tidur sudah jam 7:10. Adik panas, batuk, pilek. Kalau panas, batuk, pilek, obatnya adalah Intunal. Ini ada paracetamolnya ya. Ada paracetamolnya. Ini diminum 3 kali 1 sendok. Terus ini dikasih Actasef ya, Actasef. Ini 3/4 1 sendok. Ini sendoknya adik sakit. Adik mam dulu, ini lauknya telur goyang. Terus mam ya dek. Semoga cepat sembuh ya dek. Terima kasih. Ambil. Iya, assalamualaikum loh dek.